Nang pensi kanrapji ne, nang pensi kanrapji ne. Oh ho ho, oh ho ho ho. Ai kimi ne kelong, nang pen kachetong long. Kopai kimi ne kelong, nang pen kachetong long. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non amat ke Chokihola ahavar si dolo. Dak Chokihola ahavar Sarthe Tokbi arong amekar jasemet Nogen Terang, alanglitum ahemtun ansi nangpalelo. Pini labangso lamthe isi jaimek along abangke nelitum jasemet isi awareness program lo. Jasemet ilitum di YouTube channel pen jongsi ilitum account ingpu pon pen, nangli apor phalang noni pin pen, nangli ason ason a video content selam pen, nangli ason ason short story, mate hem isi rup isi, ason ason di church kedun mass prayer pen chenglok, rong ru program do-an ta video selamdun pen nangli jongsi pachethanglo, nangli rong ta chethangpo, nanglitum mena ta chethangpo. Jongsi ilitum lason le klem ponlo pulote ilitum income ta generate po, lapen isi message ta lepo. Lason thakthak si YouTube channel pen langdamlo pulote rong ru baju non son son Kelly Paul, Kelly Paul ke non ke international awai kanglong kachethang klong YouTuber lo, alangli ke thangta avelo, la reel selam chot chot lo. Pini alangli millions of millions of viewers dolo, subscriber dolo, pini lakh lakh atangka ta alangli income lo. Lason thakthak si Rajasthan along sitame penang an family atum do, edon donye family atum do, Bihar along ta dolo, Assam along ta dolo, alanglitum rong thangta ave, mobile chenam loklo, hem isi kaita an kechotun, henru kerot dam, pini ke inglong kedam ta ho, pini ke lason ta ho. Pu lason thakthak si Kohima along sitame hala inut family pen kaita inglong along, kopi Marak pen de. Sonim. Marak pu inut a YouTuber do. Alangli ta thangta avelo, alangli ta la ahem asor atum pen, osomar atum pen ok kiri a video selampo, pen ke inglong hanthu mehek a video selampo. Arnivang si pu selampo YouTube along post ponpo, anke lasonsi a channel abangke grow bom, grow bomlo. Pini ke alangli sitame millions viewers ta nangmanlo, subscriber ta dolo. Lason thakthak si pu alanglitum NT lo di? NT labangso Chokihola Production, alanglitum YouTube channel ingpu ponsi, alanglitum hem isi rup isi osomar atum pen, lapen alangli achor atum pen kaike mata alangli jongjong short video selampo. Anke YouTube channel alangli ingpusi pini alangliphan penang an kachethang dolo. Lapen alangli subscriber sitame 16,000 sitame abatlo. Lapen income sitame generate bomlo. Penang an atangka sitame withdraw longlo. Lasi pini labangso YouTube channel account ingpudet pen ilitum kopi pisi klem pon nangji ma, kosonsi paduk pon nangji ma, angton pen isi social experiment lo, mate isi awareness aphansi alangli Terang Sangho along anang ilitum Karbi Anglong Live pen nanghumrilo. Tangte Terang Sangho, nangliphan lapen nangli hem asor ani aphan sitame nelitum Karbi Anglong Live pen lamthe isi labangso chingki chethan ajaimek apor nangchebidun thek apot nanglitum aphan sitame akero pipajirlo. Tangte nangli le nangli men chethanlo, nangli rong lapen nanglitum dak di nanglitum a journey aphuthak nangchethannon. Kardom, neli men ke Nogen Terang. Neli channel amen ke NT Chokihola Production pu lapu henlo. Anke neli sitame video keselam apji aphan neli ning hangpik. Aphrang pen neli ning hang ke 2013 aningkan penlo. Neli ning hangpiklo. Kechengsi neli Tingni En-e Parvan pu along neli ingdeng si cheparjan unlo. Oh. Tingni En-e Parvan along de. Lapen ke ako vangthulo. Dak nelitum aphrang ke kosonlo, neli film production pu along ta neli penang an a video neli shooting dunlo. Shooting bom, shooting bomlo, amat ke la neli film production atum abang ta monit kachetonte, monit kosonlo party hi angbong la kachetonte ajat amatsi hala abang ke klemkledetlo. Amatsi neli ta hadak pen, la hadak ke cheparjan dun bomlo. Amat ke next aphi halatum ta ingsam rabrilo, aphi abang ke neli abang neli ning hangpik. Amatsi ke neli sitame neli ning hanglo, phone pensi neli ta bonai bom titilo. Phone pensi. Oh, phone pensi bonai bom titilo. Anke idea vang bomlo. Mane klem bomlo, idea vang bomlo mati. Anke neli ta bonai bomlo. Script pusitame neli ke toktelo. Lapu la neli ning arlo pensi pu neli hem asor nangcheparjan neli lapu thanpo. Kethe thanpo he. Nangke pini ke okorjang arur pate okorjang kacheplangpo. Ba neli hem asor arur hadak mata pate aso ateng kacheplangpo. Alangli nangkroidun ma? Kecheng ke alangli bang neli hem asor bang hedi. Neliphan bang asap o kosonlo, nangkekhang, mane klem nangne bo. Pai hai dolo hedi, ke aphi bang ke neli ta, neli ning hangpiklo. Nangkhang sami un-edetlo anke lapu klem bom, klem bomlo. Neli hem asor bang ta aphi bang ke aning nanghangdunlo. Neliphan nangkelangdun pen, alangli tame aning chingsamdunlo anke nangklemdunlo. Bo alam ke son dolo ya. Anke neli total video ke hala channel along lut pulote doji 140 plus ke dolo neli video. Highest videos, highest views, viewers kelong, highest views kelong ke koloso alam arjan? Laso bang ke neli hem asor nangcheparjan dundelang de. Neli highest views kelong bang ke Hem Kiphli Amunpi pu. Ekta anke isi dolang Nekai Kesung pu. Te laso short movie ke menasi nangli ke, menasi kabonda le? Oh, la neli channel along kedo-an abang ke, lake neli methang si script ta kechiri ponlo, lapen la ta neli channel along kedo video anta editing ta neli masi editing laplo. Cameraman ta neli si dopo la, la kadokave cheparjan ahut bang ke neli odunpo, anke neli cheparjanlo pute la neli hem asor aphan si camera pipo, nangpa-odunpo. Oh, theklo mani. Lapenlo. Kecharli pen he. Ante YouTuber angbong pen ke sorlo cameraman ke nangli ta inutlo bonta Chokihola pen ke. Kan hanglo. Kecharli dunlo ti. Oh. Ne hem asor aning hang ong si hedi. Neli sita kosonlo, neli hem asor an aning hangpo ne ta. Neli hem asor aning hang asonsi ne ta nening chepahangdun ajatlo he. Mane ne hem asor asonsi ne ta thekdunte pu ajatlo he. Aphrang ke therak juji pu nangli? First first ke lapulo. Mane lam ni thekthedet titi. Camera jongsi on. Camera jongsi mahang nangton kolo thedi kosonlo. Camera aphan ta lang ahe, mane monit aphan ta lang ahe ho. Aphan ke aphi aphi bang ke hedi dunbomlo, mane la hem asor ta pini ke pudam nang de lason pute dunpo. Anke hedi pini ke nang son apar de nang lason akorjang ne ba sarpi ba nang ke ba lason jat jat hedi a role nangpipo ma didi. Sonpo non bang ke asap o dun, son he experience dodun chet chet na. Lapu ya. Kosonlo ante Rongber Rongthak arat atum nangchinilo ma nangliphan? Anke naho naho kedamte o. Nangchinilo. Nangchinilo. Kopi amen pen lo kachethang nai nangli? Neli ke la non lun ahut hedi. La kaike Kopai he. Oh, la Bangali bo. Kopai pu nang. Kopai pu bang he. La non em pine bang si kachethang bisi lo. La koplo. Kepu pa lun aso album he. Kopai album hedi. La bang si ne bang chi laso pa pen si kachethang-i. Te labangso Kopai pu alun ke ante nangli mena si ketok le he? Oh, neli mena masi kachetoklo. Anke neli mena masi kachelunlo. Anke actor neli masi chetoklo la. Banghini hem asor pen neli masi chepardamdetlo. Ante la, laso alun ke konatlo, kona studio lo? Laso alun ke recording nam ke lake Horen Tokbi studio alongsi neli. Hadiphu. Hadiphu. Ba. Hadiphu neli Horen Tokbi studio alongsi neli recording damlo. Labangso alun. Ko-an lo? Neli non kelun tang ke jirpi lo. Jirpi lo. Ejir. Kachethang nai kolo bang lo? Non kachethang nai ke la Kopai keme pulo lapen ejir hala nang pensi kanrapji ne pu hedi la jirni lo. Non bang ke la. Ante ilitum Karbi Anglong Live kelang rara thengno nangli nangparju-ik na. Hala ekdom non lom ke hit ne ke viral ne la numang de. Halaso alun bang ke hala neli ke viral kecheng ke hala adha pensi neli lun mati di. Hala pen neli nangparjupo de. Kopai keme pu ke kelun kecheng alun he. Tame la non ke viral alun si neli nangparjupo de. To tang de. Nangphan theklongle lote, mekso ta jang thekthe. Nang pen chingki longle te, do amatsi do thekthe pu. Laso angdeng pensi neli reels bonai le he. Minute 2 meyong meyang an pen lapen abangsi neli Facebook page along upload detlo. Amatsi lapensi neli non dhui laso alun pen ta penang an viral lo. Viral piklo mane laso alun neli ka-release ke arji dingklui le he. 2021 meyong 22 meyong de neli chelangdet dopo, hadaksi neli ka-upload lo. Sitame non abangsi ansi neli alun abangsi shooting rong pu ya lo. Oh. Aphrang pen ta hala kaprek kaprek neli video ta 2 lakh sose a-views dolo he. Hala ne kai kesung lapen hala hem kepri amun lapen hala dothulang ajeng kejoi pu ta lata 1 lakh sose a-views dolo. Lapen hala jutang kepavir pu a-video ta lata 1 lakh sose a-views dolo. Oh. Lapu le neli lun ta chetok pondet titi. Lapen video ta selam titi jalo jo. Tangte nangli la lun ketok pine abangke la mami tong idea nangpipi ma mena? Neli lun ketok ke ma ju aphan ta arjuje, mane non ason pine neli kam kave hoson hadi mathapo lapu lun po anke phone along recorded po. Oh. Ako apor so angthun ri thuli po. Lun borbor po anke phone along recorded po. Ajo sitame thurplut po. Laso lun apot longlok pote hadi. Thurplut po anke lun po recording po, kebikok po, kemoso po. Te nangli ante Arnam ahem ta nangli lun selamlo ma? Arnam alun neli selamle pinlang. Oh. Mathathe ma? Arnam alun aphan ke mathathe pu ke un-e he, sitame non neli kedamtang abang ke Arnam alun abang ke bonai ni pinlang. Non Christmas aphrang aphrang selamji ma nangtum pen anso? Christmas aphrang aphrang neli kebonai ke do he, seta ta ove pina. Oh. Ove neli journey kebonai do. Neli journey kebonai do, toktang-etlo seta Arnam alun abang ke mate kali. Oh. Te nanglitum la YouTube channel along short movie along nanglitum banghini dialogue, koloso dialogue si viral mate kachethangneilo? Video along kachethangneilo pu ta halatum abang ke ene ason hai ke viral pu ke kali he, sitame a-views ke-ong muchotchot ta lalo ho. Hala jutang kepavir pu along ta views do de. Nangtum banghini kachethak dialogue. Oh. Nangtum banghini kachethak dialogue hadi. Nang nangthakdun de. Oh, sarpi. Sarpi. Jo, labangso pi ke bang ham lo jo. Chiklo chisop pi ke jo. Ha bangso along kechongbudun tang-et, kechokong longdun tang-et pi ta bang ham lo jo. Pavang nang mati, kopilo nang keningjever nangji, nang ningjever nangne ke. Ha, la ta isupi tangdetlo bo, bang kaprek aso kali tangdetlo bo, kopilo nang keningje nang la. Kopilo pu alam kali de, mo la isupi me heno, lasi nang lang inde ke. Lata haradak jutang kepavir pu along dialogue abang. Laso script mane a-drama abang kopi aputhak lo? Laso drama abang hedi. Lake laso video neli kebonai abang ke lason lo ho. Ilitum Karbipi atum hedi. Bang akhei langdunpo. Anke mo ako hem nangchele thurok titi. Mane bang akhei aphan dopo. Anke chebohong chingchekpo, ako nangchele thurok ke ilitum ahem along. Lapen latum bang akhei along jongsi do, bang akhei abang jongsi do pulo tangte, halatum ke pindeng sumpot ke kepavir lo. Laso video si hala abang neli kabonda pon. Ante nangliphan non nangko ke rong rupi ne nahok dam pulote kosonlo, kopi pen non nangliphan nangchethang ke? Amen do ma? Non abang neliphan nangchethang ke la neli Facebook page along pensi besi koi ke chethang mane tum hedi. Oh. Hala YouTube along ke chethang lo he. Boy, please tame non la Facebook page neli ka-upload pensi neli men ke kachethang. Neli ke NT Terang pusi chipupu mati. Oh. Neli men ke NT Terang pusi kachethan than. Oh, acha, acha. Mane Nogen Terang pu pole he, amatsi NT Terang pusi than chot ti. Oh. Tangte ilitum puthot Karbi Anglong Live athengno nangli lun kabonda cheng alunjir nangparju. Oh, neli kabonda cheng alun lo mo hala kopai keme pu hedi. Sek dolang bonda. Oh, hala nang pensi kanrapji ne pu ta kalang lo. Ata non ke neli kecharli, mane chalun chelun le pino mati ya. Adha nanglun pihoi po he. Chok, chok, adha ta chok lo. Nang pensi kanrapji ne, nang pensi kanrapji ne. Oh ho ho, oh ho ho ho. Nang pensi kanrapji ne, nang pensi kanrapji ne. Oh ho ho, oh ho ho ho. An abang ke dak pen abang arloso si nanglunpo. Ta arloso ma lo nangthakdun ke? Hala abang ke hem asor abang nanglundundelang. Hala. Hala ke halaso alun along nanglundun abang ke Aiburin Tokbipi. Anto la Iji Ujir along, nanglitum dok Horen Tokbi kehai along an pulote dak pen Diphu up down pote tangka ko-an bak dam? Tangka ke Ijir along mane a studio tin si bele. Oh. De la nang pensi Kanrapji Ne pu abang ke lake, koson ho, Ran Rongpi studio si kelun dam. Oh. Anke ladak pen ke Diphu bus si neli dun haso hula motorcycle si namnelang. Oh. Amat neli bus dunlo de. Kedam 200 kevang 200. Oh. Hadak an choja hadak abang ke, ador abang ke arlubomlo haso ke neli kelun ahut ke 500 si lun dam. Ta non abang ke koson neli ta khobor en thithelang. Hujalo jo. Kosonlo rat atum rong berong thak, rat atum a feedback ke nangli anso se klem moi mesenlo pini kosonlo monit atum kosonlo nangliphan? Neliphan ke kecheng angko ke hedi nangkangnek choi monit atum. Oh. Mane nangkangnek choi. Bako nang ke konatsi film bonai thekpo nang porhi tinggon ek ek ua bele. Oh. Pujala hedi. Neliphan ason monit atum nangkangnek choi dolo. Lapen nangkepaphlop mane kepulo nangkelangrem dolo. Neli phone masi dampo hi dam ochot hi titilo mati. Monit atum penang an nanglangremlo mane lapu angno nangpudakdetlo he. Sitame. Chechinilo. Oh, chechinilo. Andhek atum ke dolo he. Anke nang dak lom pongre pongre ghura chen la konatsi chethangji ma nang video. Wala sonson ta nangkepu atum ta dolo he jo. Oh. Amatsi neli ta, oh. Neliphan la-an nangkepulo apot neli sitame bor-iji. De neli abang he. Neli ning abang monit aphan neli ning so chedalo he. Neli ning alo abang si thalang, neli sita mo mani si ke, Karbi Anglong angkang along nang ba neli ta pachethangji lapen neli ta kadokave pirthe Karbi Anglong arat abang kaprek arat atum anta patheklong phunji aphan neli bor-iji pusi neli ning alo chethap thotlo. Pujalo amat non abang ke monit atum abangphutin sitame la aphrang aphrang nangkangnek choi ba nangkepaphlopdun atum sitame non abang ke, koson atum ta a video nanglangpidun thubomlo. Anso se klem moi pu abang si non abang nangkepudun thu ajatlo jo rat atum abang ta. Ahoklo, son alam keningje alangli jumi-ulo. Ilitum jongsi ajat asai sitame ilitum otsip chepaduklo pulote ilitum Assamese pen sar lamthe do, dhorjo phol mitha hoi pu di. Lasi ilitum jongsi chepaduklo pulote ilitum ale chelongvek lake. Muthe ilitum otsip nangji. Ilitum aphi chiruredet nangji. Lason thaksi alangliphan ke neli sitame bang kereng chetong longle pinlang. Sitame neli dak alangli by telephone ilitum chingki chingki longlo. Sitame alangliphan abang reng theklongle pinlang. Sitame neli motor pen kesun pen ma alangliphan theklong long amatsi neli ta alang video pen langlang. Amatsi alangliphan theklong longlo, oh, nangli binak bok kehai. Jo, laso mu bang lalo. Lasi alangli laso klemver chepadukver ajoine si nelitum ta, anut athema non adin akai ke anuttin si mobile ke-ot pulote anuttin si reels langji, anuttin si short movie langji, anuttin si YouTube account langji. Pute non adin akai ke digital adin akai binang apot. Lasi alangliphan ilitum choroveklo, nangli labangso alam Karbi Anglong arat aphan than pachinipo athema ilitum di nangliphan nangkelang rem pu nangkoklo athema nangliphan mobile soso ochot le pu, phongre phongrai pu arting dir le, konatsi chethangpo. Ta nangli matha thepin pen nangli pini arni klemlo chepaduklo, ta pini arni bang nangliphan penang arat atum nangchini. Tangte ako puthot nanglitum penanso dialogue lo ilitum arjupon la. Ilitum penanso dialogue hadi. Lake hala. Kachebong dialogue. Kachebong dialogue di. Oh. Hala non latest la hala army ma, army mane lake arlo kedo monit. Oh, arlo. Si neli ke shooting dei. Oh. La arlo kedo monit. Neli ta lasi nangtheklong. La arlo kedo monit neli shooting laso video le non abang. Laso ka dialogue la ta kachebong system la he. Oh, to dan. La bang le neli dan bo dei. Oh, ita. Nanglitum heno bodi. Hala bang aso pen kengsang aso pen kachingki nanglining kachedok pu nanglitum heno bo. Nanglitum Karbi kalima. Nanglitum Karbi an chetheklongledetlo ma. La-an a-Karbi ke-ong. Nanglitum ha bang aso aphansi dolang lapen bang aso aphansi nanglitum poisa ke-ong pote. Laso nanglitum ningjeri. Bang aso si kethek kere pu alam ningjeri. Bang aso si poisa ke-ong pu alam nanglitum ningjeri. Nanglitum Karbi aphan ujot nangkejor atum kalima. Nanglitum Karbi aphan langphlot nanglitum kam keklem atum. Nanglitum Karbi pinso chetheklongledetlo ma. Nang paning jani. Tan lo, ningje. Pilo ni, neli ning kehanglo, nanglitum nangpudunji akam ave ke ladak. Neli doji dopo dode dode po kopilo bangso aphansi dopo neli ke. Nangpudun nangne ke nanglitum, nanglitum vang ra dak, neliphan nangpu nangne. Ha e, neliphan nangpupe aphrang, hala bangso aphan pudam aphrang tha. Anle nelitum aphan nangpunoi. La, oh. La, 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 la. La alangli bang mane ko bang parok pensi aning chehak sonjal. Amatsi la song ahin pen bang. Oh, oh. Oh, tu lahai a-dress ke nap pen lo kelong eh? Lahai a-dress ke ladak nelitum along CRPF camp do. Oh. Ladak CRPF camp alongsi neli a-dress chohanglo. Oh. Latum dan neli video nanglang dunbom titi. Oh. Amat latum alongsi neli a-dress chohanglo. Amat alangtum akimi lang de, packet khuli le pin langsi neliphan nangpilo. Oh, hala hai keng-op ahoi bang mate alangtum chethon tang one use pole he. Oh. Lasi nangpilo. Puja le amat la pensi nelitum chingthanglo. Laso ansi neli abang ke a-video kabonailo. Oh, nangliphan CRPF atum nangchini? Oh, nelitum dak, nelitum, neli hem adung ma ladak yo. Oh. Ladak block office along latum CRPF do. Oh. Ladak atum along pensi neli ke la dress pini neli abang ke kehang. Neli la kechohang dam ahut pilo nangliphan nangpu? Thanang pen neliphan, sir, neliphan uniform do te nangpitha. Puja le he, lason lason video bonai pulo. Hala neli video ta paklanglo. Hala ekta video dolang de. Hala laso aphrang me keklem pulo hala ke Bihari atum aphan longle kejor. Pu halaso video haihui paklanglo jarlo. Bihari atum aphan longle jor longle, Bihari atum aphan longle jor pulote mo itum Karbi atum ke bangso hi pen rang, hi pen rangpo, itum aphan nangchodetpo, itum ke bang akengpak arum chedodun nangkokpo. Pu laso a-video, ahaso dialogue neli latum aphan parjulo. Te la CRPF atum ke Bihari side bo? Oh, Bihari side tame itum alam nangbuji det, jedelo he. Alam nang Karbi alam nangbuji jedelo. A-video bang ason paklang la he, full dress paklang la he itum aphan. Amat latum ta direct subscribe phit la, dak pen ma. Oh, la. Puja le. Amat nangke nangliphan nikuan aphan lo? Lake nikuan mane endet no pialo non mangke. Oh. Endet chok, mane nang akeheno kam klem iri. Lapen ini ho chingthang reno la video pini bonai abang chingthang achok. Tame klem ithap ri pusi nang. Nangpidet khangjanglo? Pidet khangjanglo lake. Oh. Neliphan nangpidet khangjanglo. Mane akaprek klem iri non nangle film bonai te bonai inon pusi nangpulo neliphan ba. Tangte ante nanglitum kosonsi la baideo pen chetong? Baideo pen kechetong lo alam he. Oh. Sabo tumuso Karbi Anglong Live kelang rat. Baideo pen la nehem actress mate nehem asor pen chetong lo alam ke lapulo ho. Kecheng pen ta, mane kechengsi pen de aphrang pen la he lake. Oh. Ne bang, aphrang pen ma kecheng pen? Mane neli bang, neli ning dok-olo he. Oh, mane joi joi pen he? Oh, joi joi pen ta neli ning doklo, ako lapen ta. Aphrang mane, aphrang mane kecheng he. Mane nanglitum theklong aphrang ma, alanglitum nangthek, mane konat nangtum rong berong thak ma? Oh, hello, ede lo ke. La, alangtum arong ke, hem sor arong ke Sarihuti. Oh. Sarihuti sitame kedo abang dak hostel ason dolo, dak hem chikimlo non abang dak ala. Hem alo he dak si. Dak si ong hem alo. Acha, acha. Amat ke nangli lapu ne neli hem atovar si atum ta church dambom titi. Oh. Ne, lapu church dambom titi lo ke lapu si. Thekdun longbom le he sitame. Hem asor abang aning nangdok de. Oh. Aning nangdok de, ben lang de, oh, hasot ke he. Hasot ke neli ta ason a-figure kali. Oh, oh. Mane kechungkreng ason kali ekdom. Pulo he. Ok, ok ding akreng lo. Oh. Asonsi ding la ya le he. Amatsi anke neli ta hala ongsar mang mate kroi adel he. Oh, ongsar nangli mang. Ongsar atum mansi chepatai paphrang le. Patai paphrang mane. Nangli bang mesen. Ong. Pute nangli reng so. Ongsar atum mang mang kroi-et, amat ke neli ta bang photok dam amat hem chevandet la. Oi. Puja la lama. Inghum det le. Direct nam ma nam det le? Oh, nam det le, inghum det lo, vandet lo. Oh, mane piso kemen puta kalilo, chingki chethan kalilo. Piso kemen kalilo, than kalilo, inghum dam det lo. Ajo? Ajo si damlo, inghum dam det lo. Neli ajo? Ajo si damlo. Amat. Piso nang dam? Ini tebok-het mati. Keng mana? Tebok-het lo, keng pen damlo, anke vandet lo. Jana mathang la lapu nangdun bon le he, nangchethu jake kalilo he. Mane nangchethu ra jata kalilo he. Oh, dak puan jui dam si nang ho, nangdun lo ho pu amat. Jui dam nang ho pu jata kalilo. Mane neke nangke NC ke vanglo, nangkangthum lake nangdun nangpo pu jalo. Oh. Jui dam nang ho pu jat abang nangjuidundelo lake. Mane. Oh. Direct damlo vanlo pu jalo he. La tor seding pilo kematha nangli? Thang matha thilo la pongdun ren vet. La ano keding kreng palat palat. Sosi kroi detlo. Ili kha bote ko pulang un-edetlo. Joi joi pen nangli ning dolo he nang ta. La an bang kali. Joi joi pen stai ning ke ave he. Seta ko pulang arnam nangvan raplo. Oh. Chen chedo lo bang nang-endetlo mati. Chekajuiji sita ko pule. Nangtum Sirjang bang ko-an? Banghini. Banghini lo. Pinso? Arloso oso inut, pinso oso inut. Arloso oso abang ke ningkan 12 running bom ba. Ke hala abang ke ningkan 7 running. Ko-an a-class ne? Hala akleng abang ke penang class 6 lo. Kleng. Hala abang ke penang, chuning abang fail det le he, amat ingki do chukok le he. Oh. Fail det lo la abang ke. Te hala shooting along nangdodun abang non de osomar? Nangdodun. Oh, lap lo la, ano osomar ta. Ke sarpi ta do, nehem sarpi ta. Oh, la ta nangdundun. La ta nangdundun. Tangte ilitum penang an alam chethanlo, non ke tangka amidu kelong alanglitum tangka generate di. Kosonsi alanglitum YouTube channel alanglitum na MT labangso Chokihola, alanglitum channel pen kosonsi income abang generate ma, laso alam aputhak le ilitum chingki tha bang. La tangka kelong abang la kedi non ma kedi. Tangka kelong. Kosonsi kepalong. Tangka kelong abang ke lalo la a-video jongsi a-views do-o ba $100 toklo pulote la poisa abang ke draw melo he. Oh. $100 an long nangpo. Laso angbong ba $10, $20, $50 an abang ke draw no dakpo. $100 jongsi choklo pulote, neli phone along message nanglepo, ke direct Google Bank Pay pen dam, oh, bank dam phusa chok, Google Pay pen sami ulai chok, son jalo je. Ante la $100 lo pute ko-an tangka Karbi Anglong Live kelang atum pachini ta? $100 ke kadokave atum ta kachini atum si ke-onglo, sitame ahut pen ke $85, ahut pen ke 76, ahut pen ke 80, lason adon boi diti. La $1 along pen hala rupees seta total tangka ko-an? La $100 he. $100 total tangka ke lapu la ahut pen ke 8500, ahut pen ke hala 9000 lason titi, ahut pen ke la $100 abat sitame longpo lake. Oh. Ke hala ka-withdraw nangji ahut pen ke 21 pen 26 laso daksi, jongsi la $100 cheton un chit pulote laso angbong si lake mane poisa abang nangji jang jang jale he. Ante la nangtum Facebook page pen ke non tu kangpu lang ma na penang an ningkan dolo? Facebook page ke neli ke kangpu ke arjiding hoi, mane arjiding ma an ding ari lang he. Ini aphrang ke, ini lapu video thang upload le, pini upload thap upload nan ne TikTok kachingthang lahai bonai thap ra le he. Amat neli non la, neli lun hala kopai keme nangphan theklongle lo te hedi. Halaso video ka-upload pensi non abang ke 3K an a-followers le alo. Oh. Neli ke cheng, upload cheng ke 36 jon be. Oh. Bang thomkep ra throk pen non 3000 atum amonit neli Facebook page aphan nangcherap nangcheto pidunlo, neliphan nang followers dunlo. Oh. Te dak pen ke non mat ke koson lo income? Non amat ke labang ke Facebook page pen abang ke income no chelang, labang ke 5K nangji bon. Seta hala YouTube abang ke 1K pen ate monetize unlo. Seta la Facebook page abang ke 5K nangji pusi nangkethan abang do, neli ta klem longle lang ladak. Ante la account pipilo submit ke la nanglitum YouTube channel along? Neli YouTube channel along ke la Aadhaar card, PAN card, ID, lapen bank passbook. La-an si submit. Submit pensi chokdet la. Oh, neli la isi vera channel along ma kaprek a-channel ako ingpudun thu? Neli ingpudunde la hala YouTube channel ta la NT Chokihola Production pu matlo, la Facebook page ta NT Chokihola Production pu matlo. Kaprek channel ingpupe lang. Kaprek channel ingpupe lang. Kingpu kangpuji ason do ma? Bang bang ke la mobile hini kethom nampo, channel ingpu rere. Non isi bang neli ta kakhuliji aphan neli ning hang la he. Mane haladak abang ke neli khali shooting abang kali, khali lam kachethan kachepare lason lam ke ningje lok a-video si kebonai pu neli ning hang sitame hala abang neli khulile lang non amat ke. Tangte ilitum penang an alam chingki chethanlo, lasi alanglitum hem isi rup isi di nelitum aphan Karbi Anglong Live pen lamthe isi labangso ajai mek along apor nangpidun thek apot alanglitum aphan akeu pipajirlo lapen alanglitum Terang hem anokhum do-an alanglitum asomar aserjang atum ansose BA, MA, doctor, engineer paman lonang, alanglitum bari bithung ansose pangchu lonang, sok sang rantik ansose di, Hemphu Jisu Arnam ansose ahirjume pado lonang. Tangte ilitum labangso alamthe, mate labangso alamthe, labangso ajai mek along kejutsi nangli ahin pen kopine ningje thuilang ma? Neli kaningjeji ke avelo, mane lalo, non neli sitame non lun kimi toktang journey dolo, lata neli December nohole te January alongsi neli recording damji pu hala neli Facebook page along neli upload lata. Ke Pini abang nelitum ta video shooting bo pini ta nelitum chithik lo hedi. Chesik alo amatsi pini abang ke monit atum kachetonti deko. Amat shoot bonai long del jo. Oh. Lamang ke lalo. Te ilitum langlong dapprangpo. Oh, langlong dapprangpo. Neli ini ahut ke apor ke avedet ti mati di, lasi. Deobar si neli ke. Deobar abang ta short video ke bonai bom titi. Lasi non ke abang ya deobar ta neli ako bonai thuji. Oh. Lapu jalo jo. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan itum kardom chipira labangso Jame Tangting Ton pon. To kado kardom.